Le Tama e ua ou maua ai, o le aso fou lenei. O lau mea alofa lea, ia ou tausi ia lelei. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. E fetaui ma mailei, aua ou te faavaivai. O oe e faafelavei, o oe ou te sao ai. O mea e tutupu ai, mea lelei e fiafia ai, atoa foi ma mea tiga e faatau galue ai. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. O mea e tutupu ai, mea lelei e fiafia ai, atoa foi ma mea tiga e faatau galue ai. Pule oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Pule oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Haleluia, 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 haleluia. E toatutuli tulivae uma ma tautau e laulaufaiva lou paia ma lou mamalu, o alii ma faipule, taitai o Malo, o tupu, o atunuu, e ifo toele ia te oe Ieova e, le Atua Silisili Ese, le Atua o le lagi ma le lalolagi, viia, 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 viia lava lau afio. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Nuu lanu magagana aiga o Ekalesia. O ia viia, viia, viia le suafa o Ieova le Atua e faavavau. O le tautai matapalapala, folauga te, le vasa tele sa matou uia. Aleluia, taliu mai aiga ae faafetai, i ai matagi i luga o le ala. Aleluia, o lau fetalaiga e faalogo i ai mea uma. Viia oe, viia oe, viia oe. Aleluia, faafetai feiloai ma le aiga. Ia foi ia te oe le viiga lo matou Tama. Faamanuia mai lau afio lo matou Atua i lenei taeao. Feau o lau tala lelei. Aleluia. Ia ia maualuga, maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene. Ia faatalofa atu i si o tatou aiga mafuta. Suafa manumalo Iesu Keriso, fea lava le taimi e tatau ona ai ma e maua lenei polokalame, ia fai polokalame fiafia ma olioli lou loto. Haleluia. Ia tatou te vaavaai faatasi atu ai i le Atua ma ana faamanuiaga. Ia viia le Alii lea ua tatou i ai nei le Praise God. Lea tatou te i ai. Hallelujah, praise God. Taeao matagofie manaia le tau o Samoa. Ia, ia taimi pe vevela mai e manino foi o palapalasi na timuga. So e manaia le matou malaga mai ananafi i luga o le vaalele. Praise God. Ia le alii oka le aulelei o le malaga mai. Ua la e e tautau le afā i Niu Sila ma ia sa manaia le matou pe toe 34 mai pe toe afa itulā le agai mai le vaalele i ua tea Tonga lea ua agai faasolo mai Samoa pe o le ata lele ua toe 34 ni minute pe ae taia loa le vaalele i le e ese le manaia a mai o le folauga e tuu atu i le Atua e alofa mai. Haleluia. Te i e palasi i lalo le vaalele. Wai, feei tagata. E se faafetai i le Atua. Se taimi a tatou te mafuta ai ma tuuina atu o tatou faamoemoe i le Alii e leai se mea tatou te pisi vale ai pe tatou te faateia ai tatou i se mea. Ae na o le tatou vaavaai atu i faamanuiaga a le Atua ma le agalelei silisili ese o le Atua. Haleluia, viia la le Alii. E momoli lava le agaga faafetai ma le agaga vivii i le Atua e faamaualuga le viiga o le Atua. Praise God. Taitai manuia mai ia leo auina sao atu le tatou polokalame i Vaitele fou. Haleluia. I le aumua o le ola fou o le alofa tunoa. E agai atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu i tatou aiga taupaopao, Vaitupu, viia le Alii, agai mai, ia, talo atu le susuga i le agelu tau. Haleluia, susuga ia Breta, viia le Alii. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga. Le te isi faitau lea. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. I le mataupu 17 o le tusi, o le tusi masani ia. Hallelujah. Hallelujah. O le feau le taumolimoli ona o le o le aluga o Tavita e asi ona o le aluga o Tavita e asi ona uso. Tusa o le tagata ua auina atu. Tagata ua auina atu. Viia le Alii i foi feau ese le matagofie. Tatou faalogo le tusi ma le tala ia Isaia, mataupu e ono. Na vaai ai ia Isaia i le mamalu o le Atua. Mataupu e ono. Mataupu muamua, 2, 3, 4, 5, la e punitia ia. La e punitia Isaia. E le o saoloto Isaia. O le fesili aisea, e i ai le tagata na e le saoloto ai Isaia o le tupu. O ai le tupu? O le tupu lea o Usia. Ioe, se tasi lea o tagata umi foi lana nofoaiga i tonu o le o le nuu o le Atua i tonu o Iuta, o ia o le tupu. So po la lea e e lelei mea na fai e Usi, a o le mea la lea ua faasolo atoa, aua te faasolo atoa a ni mea a o tatou i ai i le galuega a le Atua a. Faatalofa atu Tiolamia, ua o le a e usu, ua e usu mai po ua e ia viia le Atua, alofa atu, alofa atu i si tou aiga. Manuia le galuega o lenei taeao. Pei o lea ua tatou tilotilo nei agai i le Praise God. E tele lava mea e faasalavei, ae leaga o oe o le tagata ua auina oe e le Atua. A, tatau ona e vaai i le mamalu o le Atua, a o le poloka oe ona o le toatele o isi mea faalavelave, le tele o le mau usia. Faalavelave ia te oe, faalavelave ia te au, faalavelave le soifua ma lo tatou ola. Mea lele ua tupu nei iā Usia. Tuluia Usia ua alu le tamaloa i totonu o le falesa e manao na te faia le tau le mea lea e fai e e ositaulaga ma faitaulaga ma le au sa Levi. Ia la e fai atu i ai toeaiina se Usia, aua e te faia le mea lena. Ia faafetai foi le loto tetele tele o nei tagata. Tagata nei sa taofia Usia o le tupu. O le tupu pei o le mea e manao ia e fai ia. Ae sa fai atu i ai ia tagata o le Atua. Aua ke, aua e te faia le mea lea le o se mea. Faapena tele o isi aiga ma isi nuu. Poloka le galuega a le Atua ona mo mea o fanua o aiga a. Pei ua fai mai auala ma ata a tagata ia e vaaia aiga a. Praise God. Pei ua faapena se mea e tilotilo i ai. Ua avea le fanua o le aiga ae mataulia lea ua uma ona aumai ma le ekalesia pe se mea faapena a lea e tau avatu. Aua e te fiafia tautala. Tasi na Usia e ese le faalavelave i tagata. Tuaiga tagata faapena o matai o aiga. Hallelujah. Praise God. Le mea na ofo e o latou tuaa. Fanua le fai ai le lotu. Ae o mai latou. Mai taimi na ofo ai a lea ua oo mai le taimi nei. Ua taumafai mai tupulaga ia ua i ai nei lo latou poto ma lo latou atamai. Latou te taofia o le fia viia ma le fia ma le fia sili. Latou te taofia le mea na fai mai e le Atua ma matai o le aiga. Talanoa i ai. Haleluia. A lea ua omai latou fai mai e leai ou toe faafoi atu le fanua o le aiga faapena. O se aiga malaia ma se aiga le talafeagai. Ah. Ia le praise God. Mo mea na o Usia o tagata e faalavelave. A le manaia ona o oe o le tagata ua auina atu. Aua e te taofia se mea. Ah. Aua e te taofia le mea ua aumai e le Atua ia atu e te tautala ai. Faatalofa atu Paulo. Atoni Hunt, talofa, talofa le Aloha Hawaii. Ia faatalofa atu i lau susuga, ia a o tapena atu foi mo Haleluia. Ta, tapena atu foi mo lenei aso, mo lenei aso sa, ia agalelei le Atua i sauniga o le o le Malo o le Atua. Viia le Alii. Faamanuia le Atua i afai foi o tofia oe i lenei taeao i te lauga, ia alofa atu ia Apelu ma le ma le auuso. Talofa atu i le faifeau ia Apelu Poto, viia le Alii, agalelei atu le Atua, ua le maua atu se fesootaiga o le faatoa ou taliu mai ananafi mai mai Niu Sila i o nisi o polokalame a le Ekalesia sa faafeagai ai le matou polokalame i totonu o le alofa tunoa i totonu o Niu Sila. Ia sa mafuta atu ai, ia lea faatoa toe taliu mai i le aso ananafi. Ia viia le Alii. Praise God. I ai le agalelei o le Atua ma i ai le pa'i a le Atua i si o tatou aiga i Hawai'i. Aleluia. Ia faamanuia atu le Atua mo le Worship Center Pearl Harbor, Pearl Harbor Worship Center. Viia le Alii. Ioe, e faapena a pei o le tau maua mai, pei o le tulaga na e tele ia o le mau usia, o lea la ou te i ai mo le auina atu o le tagata. A. O le talanoa i le auinaina o Tavita. Kaikele le, kaikele, ma ka le whāngau le toatolu na o ifo le suega o le tupu. Ae tago ai le toeaina toe ifo uma le toafitu, le toa, le toafitu faafefiloi mai. Haleluia, toe ifo ai tamaiti ia e toatolu na muamua ma le toafa mulimuli ane. A la e fai atu lava le, le feau na avatu e le, e le o i nei tagata lea. E leai, e le o, ua uma mai lau whanau. E le o i i le tagata lea e. Iloa po o sese po o a, ioe, faapena tala le tamaloa. Mataulia foi si toeaina o Saulo e faafetai foi i le auinaina, a, le auinaina o, o Samuelu. Na fai atu le Atua e alu, ae vaai atu le Atua ua fefe iā, ua fefe le tagata iā, iā Saulo. Fai mai a vaai Saulo e fasioti au. Ituaiga ulia lea, usia lea e faalavelave a. E manaia pe a faatumu lau fagu i le suauu e pei o le tala a le Atua. Faatumu lau fagu i le suauu. Viia le Alii. Praise God. Faafetai lava i lau susuga a le uso auauna Paulo, viia le Atua, alofa tele, manuia le alo atu i le sauniga mo lenei aso. Haleluia. Ioe, ou te e matamata atu lava i polokalame a le Worship Center i Galapio Hapa. Ia le leva va matamata atu foi ai i sauniga, i aoga Tusi Paia, manaia polokalame fai mai a outou ma se toeaina. Ia le Alii alofa tele atu, agalelei le Alii e i se taeao po o se aso e malaga mai ai pe o atu foi, ia saunia e le Atua pe a finagalo i ai le Atua. Ae alofa tele mo oe le auauna a le Atua o tatou i ai luga i lenei taeao, o le auina atu le feau lea taumolimoli, auina atu ua e tapena o oe o le tagata. Pei la o Saulo a fai atu le Atua e alu ae ae vaai atu e faanoanoa. Ae na tofi mai ia Saulo ma ana tala e fai ia a ia Samuelu. Fai atu Samuelu e le Atua ia Samuelu, alu e faauu ia tagata i le aiga o Iese, lea ua aveese le Malo mai ua uma ona tau ia Samuelu ia Saulo. Si ona poga, ua fefe le tamaloa, ua i ai le fefe, a fai mai loa le Atua, faatumu lau fagu i le suauu. Mataupu e 16 o le tusi a muamua le Samuelu. Faatumu lau fagu i le suauu, so o se tagata auina o le tagata ua faapolokalameina ia ma ua i ai le faauuga a le Atua. Haleluia, o tatou ua tagata agasala. Ae a oo ina ia te i tatou le, le uu o le faauuga, tatou te lagona le matagofie ma le olioli i luma o le Atua. Viia le Alii. Praise God. Ia o le tala masani ia o lea e taumolimoli ai le feau o lenei taeao. O le auina atu, fai atu le Atua, faatumu lau fagu le suauu. Se isi vaega lea o le, o le olaga auina atu. E le mafai ona auina oe pe afai e te le i malamalama i le faauuga ma tatou iloa le galue mai o le Agaga Paia. Haleluia, i lenei vaitau ua tatou i ai, e ese mai le vaitau o le feagaiga tuai. A o le taimi ua tatou i ai, o taimi o faamanuiaga le mavae a le Atua. Taimi ua uu tapatapaina i tatou i le Agaga Paia ma i o tatou faautauta. Aua ne i o tatou faia se mea e, e alu ese ai le Agaga Paia mai ia te i tatou. Ae tuu na o i tatou. A tuu loa na i tatou, i o se galuega fai fua o tatou viiga ia tatou te suea. Ae afai e auai le Agaga Paia i taimi uma, o se mea le olioli tele ai. O le manaoga lea o le Atua ia, ia Samuelu, faatumu la lau fagu i le suauu. Ia pei ona i ai le tamaitiiti muamua e tu mai ua vaai atu Samuelu, ua o ia lava lea. Ae fai mai le agaga o le Atua e te tilotilo le tagata i le tino, a o le, le Atua e vaai, e vaai i le loto. Ia le, o le, o le, o le uiga o le tala o le auina atu o oe, auina atu au, auina i tatou. E ao ona faatumu i tatou ma tatou ole i le Agaga Paia e fesoasoani mai. Viia le Alii. O i le matou polokalame, ia viia le Atua ua na fai i Tutuila. Ae o le taimi tonu foi lena lea ou te alu ai i lea ou te alu ai i Niu Sila, lea na uma atu nei. Aleluia, fai atu le tina, ia sau ia o ina e aumai e o ma lau fanau. Ae la ua alu e faataunuu le polokalame lea. Ae na ou fesili atu i toeaiina, fai mai ou te alu au latou ia e fai fai le polokalame lea i Niu Sila. Ae, ia, e mataulia ai foi fita ma faigata, fetaiai le agai atu, ese foi ia, ia, saikolosi a tagata. Ese foi e uiga o faifeau ma uiga o tagata taitoatasi. Mataulia o isi tagata e faaletonu lava latou mafaufau faifeau. Haleluia. A pēnā le tulaga ia na uiga lea o le tinā ma lana fanau e agai ia o autalavou uma a matou i Samoa nei, e Upolu, na agai i Tutuila, ia viia le Atua, sa fai ai le polokalame o le maliu toe tu e faamanatu ai le manumalo a ia o i tatou i mea uma ona ua saunia lo tatou Matua. A le mea silisili ma le matagofie. Aleluia. Talofa Seafolau, Moon, Alesana, talofa, talofa la Roberta Pele Masina, ia le alii, ia, ia ua agai atu le tatou polokalame i Samoa nei, ia manuia Samoa nei, o lo o i ai le agalelei o le Atua, Peter Nikolao, aleluia, viia le Alii, glory, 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 Peter Nikolao, ia, Tolamia, Roberta Pele Masina, ia Moon Alesana Seafolau. Ia, viia le Atua, o lea ou te, ua lea ua auina oe i lenei aso. Ia, o le mea lea e amata atu ai le, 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 le feau, le amata atu ina ua valaaulia Tavita ua uma le faauuga. Mataulia la o le mea e ofo ai i toeaina lea o Iese. O, o, o le a le mea ua tupu i lana, le isi fanau e toafa? Lea ua o le isi fanau e toatolu la i le aoga a Saulo. Tusa o la e o i le aoga Tusi Paia a Saulo po o le aoga tau lea e faia e Saulo. Lona uiga o tagata tau la e ao faatagata tau o le Atua. Ia, matau lea ia ia tagata e auina soona auina e le o ni o latou valaauina ia, ia vai le ao atu nofonofo a lea ua tau le taua. Lea tatou te iloa i le auina atu o Tavita e alu. I ai mea na u tapena oe le Atua e auina atu ai oe le Atua i lea taimi ma lea taimi, o a foi ni polokalame a lou aiga. Haleluia. A pei ona ou fai atu, e i ai lava le mea faalavelave ia te oe. A leai foi la se mea faalavelave, tatau ona maua le mea tau o le breakthrough. O le le foi se mea alu atu lava. Ae vaai faamanuiaga o le o le ui i totonu o faigata, breakthrough from suffering and struggles. Ah. E i ai faamanuiaga a le Atua le tatou faamalolosi i le Alii ma ana faamanuiaga. Ae i ai e aumai e le Atua, haleluia, o nisi taimi e te tiga ai ae te le iloaina o le mea mai le Atua. Fai mai Teutonome i lona mataupu e 8, a o lona fuaiupu e 2, Ia outou manatua le ala na ou taitaina mai ai, na ou taitaina mai ai outou, o mea uma e auina i tatou. E tatou te o i le aao malosi ma le aao faaloaloa o le Atua. Believe. Hallelujah. That God sent you wherever you go. Ia e talitonu i ai ua ave oe i le Atua. E te le ui la i ni mea faigofie, tatou te ui i mea faigata. Le ua agai atu le, haleluia, le nuu. Ae fa mai le Atua ia outou manatua, Mose fai le nuu, ia outou manatua le ala na ou taitaina mai ai outou, na ou faatigaina outou, na ou tofotofo ia te outou, po o fea o i ai outou loto. Auina atu. O le auina mai o le nuu e o i Kanana, e le i faigofie. E o mai luga o faigata. Ona e a? O le manaoga o le Atua i vaavaai i loto taitasi po o fea le loto ua tatau mo ia le polokalame lea. Ia vaai le fia miliona na omai o le nuu mai Aikupito, toalua Na o le toalua tagata na enter iga. Haleluia. Ma kolosia le vaitafe o Ioritana. Ma agai atu i Kanana i le nuu o le folafolaga. Na o le toalua lava i laua. Amene. A fea le anoanoai. Tagata na faasaoloto mai ma aumai e le Atua. E faapena le ata o le faaolataga. Toatele tatou ua faaolaina. E le gata le faaolataga i le talia, e, gat, e oo i le, faao, i le faatuatua. O le manaoga o le Atua ia tupu tele o mea uma ua auina i ai tatou, e auina ina ia tupu lo tatou faatuatua. Fai mai sa ou faatigaina outou, Sa ou tofotofo ia te outou po o fea outou loto. On this time, so we abide with Holy Spirit. So we go together with the Holy Spirit. Hallelujah. Ua tatou o ma le Agaga Paia. Hallelujah. Ina ia, ina ia maualuga le viiga o le Atua i mea uma tatou te fai. E le ina ia viia oe, e le ina viia au, e le o se mea e viia ai se tagata, a ia viia le Atua silisili ese. Faatalofa atu i lau i lau fetalaiga paa. Lau susuga le faiaoga, talofa, talofa. Ia, o a mai lenei vaitau i le uso auauna, ia, alofa atu mo oe, John. Viia le Atua, paa, malo le soifua. Viia le Atua, praise God. O, o lo o talanoa i le auina atu o i tatou. O le auina lea na auina ai Tavita, ou te nofo ma ou vaavaai, o fea le isi toafa? La e tuu mai o le toatolu, e le o se mea lea e tatau ona auina ai le toatolu lea. Le a le mea i iloa ai? Lea na alu atu Tavita leaga le nofonofo lava ma lalafi solo. A. Na o le fuaiupu leaga mai ia Tavita, a lea na tuli atu e Iese e alu e asi i ona uso matua ave se meaai. Alu foi e ave vaai le camp o a mai ma aumai se tala, a lea ua e loto vale ona uso. O hoi o ona uso lea na latou iloa lelei o le tupu le tagata lea. Alo. Na iloa lelei e ona uso o le tagata lea o le tupu. He is a king. Ua faauu o ia o le tupu. A, tusa lala e o, a lea ua vaavaai mai, ua alu atu le latou uso. Haleluia, faapea, ia lea ua sao a le alu o le tupu. La ua alu atu o la e tafe le fāua le tupu matua, a, o Saulo. O tala a Saulo na o tala, haleluia, e tau mai ai le faaletonu tele o si toeaina o Saulo. Ua faaletonu atu ai ma le aualii ia. A, ioe, leaga foi e moomia le tatou savavali le faauuga. O le faauuga na iā Saulo, o le faauuga palaai, a lea ua aveese le faauuga. Mataupu e 16 o le tusi lea muamua le Samuelu, a mataupu e 16, a mataupu 13, 14, ma ua osofia Saulo e le agaga leaga mai iā Ieova. Ioe, ua leai se faamoemoe iā Saulo ia. Na le pau lava na tau mai o le tupu, a ua leai se faamoemoe. Fealuai e leai se faamoemoe. Na o lona viiga lava lea na fealuai ai. Ia lea ua, tu, ua tulai mai le fao viiga, ua faaletonu. Samoa lou atunuu, lou aiga i lenei taeao, praise God. Ia faafetai, faafetai pa a, manuia lou alo atu foi mo tapenapena atu mo le aoga. Haleluia. Ia ma aua foi le feagai ma tiute ma faiva ma galuega. Alofa tele atu mo oe ma le ma le aiga, viia le Alii. O le auina atu o tatou ia pe foi faiaoga a. Ia, auina i tatou e le Atua i tiute ma faiva ma galuega tatou te galulue ai. E i ai lava le faamoemoe a, e i ai lava le e fai outou, fai foi faiaoga ma faamanuiaga aua alo ma fanau a Samoa. Ia viia le Alii. Pei ona toatele i latou o e o i luga o upega tafailagi o faiaoga i tonu o le Malo, tonu o tonu o Ekalesia, ia mea uma lava e i ai le tulaga. E le gata lea o le faiaogaina, haleluia, o faamanuiaga matagofie i tonu o le aiga, a fai ma sui e auauna i tonu o le aiga, haleluia, e vae ma lima ai le tofa ma le faautaga. Lea ou te, ou te tau tulimataia po o fea o i ai le toafa lea a Saulo, se vaai la, a, le toafa Iese. Lea toatolu la ua o, ae toafa, ae, ae aumai ia se kamala i o a. E, e tau vaavaai foi ia lele ia Iese pe na i ai ia se agaga masalosalo i Iese i le mea lea na alu atu ia. ia, ia Samuelu fai ia Tavita a. Taulia na uma le, na uma na faauu ma'i loa ma, ma Saulo. Ia o, tau, o Tavita foi lea na, na auina atu e alu e. Ia alu atu Tavita, ia na o le aufaipese lava le mea na alu atu Tavita taga o viiga o le Atua. Na o viiga o le Atua e nofo ai le tagata fiafia i le Alii. Na o viiga na nofo ai Tavita. Na tilotilo i ai alu atu sue atu se tagata e ae sue atu e misi foi i le i le i le toafa lea aua o le toatolu lea la e la e o i le i le taua ma le toafa lea na le fanau e toavalu ae toavalu fanau a le toeaina. A le maua mai foi ia Tavita, alu Tavita i le fale o le tupu. E le nofonofo lava se isi alu i le fale o le tupu. Ke le nofonofo lava ke ia ua e alu fua i le fale o le tupu. A, se i vagana le tagata ua auina atu e special feau. A, ioe, o se feau tāua, a, a special request. Le alu ai Tavita. E, e tatau ona tilotilo i ai le latou tama. A lea ua oo foi i le taimi o le taua. Ae tatau ona o le aualii ia e toafa po o se isi o latou e alu e. A o lea e, o lona uiga, o la ua iloa ai e Iese, e le ni tagata e auina atu tagata nei. O le aualii ia na o le faapaulopa, faapaukoto. Ia o le a e, e puipui i le umukuka. A, ai pe o le se vaai lea a Iese i lana fanau lea toafa. Aualii ia e oo ai se o e vaai ni mamoe, ia a sau la le mamoe i le leona i le mamoe pe sau le luku, ia ua le iloa pe vave. Ae mai lenei alualu toto na alu i le e vaai le le faatoaga a mamoe ma valeoleo. Na iloa lava e le tamaloa le eseese o lana fanau lea ua amata ona tatala lona loto. Ta tilotilo lava po o le a le uiga o le Ma ua iloa foi e Iese, e le ni tagata e ono auina i ni feau faapea, o le taua le mea la e pa. O le taua e le soona alu i ai. Tagata auina atu e le fefe. E leai se fefe i le, i le oti. O le tagata alofa, e leai se fefe i le alofa. Pe a ina e tago e faatino se mea. Silafia foi oe e le Atua i lea taimi ma lea taimi. O a mea uma ta te faia, e se le matautia o le Atua. Praise God. Te manatua o ua latou i le aoga sa ou i le aoga. O laitiiti a o latou sa ou a ua ua aoga i le Ulumoega. Ua o ou matua la i tuafale atu i le isi aiga atu o matou la e o feiloai ma si le uso a lou tama faatoa sau i fafo. Ae tu atu le isi isi tausoga o lou tama e i le isi pitonuu. Ioe, se le matautia. E o atu e sue i e tonga. E o atu e sue se i e tonga. Ou te tago atu e sue ae le, le, le moega o lou tama ma lou tina. O la e i e tonga e lua. A ua faamamae o fai atu te iloa oe, ke le iloa i e ioe si e life vaai le moega, vai tala a tagata. O le tausoga o lou tama. A o la e o toe, au tago atu, o la e i e tonga, i e tonga e lua. O le isi e tonga manaia le tele, ma a o le isi tonga e laitiiti ifo. Tago atu loa se i mai le ie tonga lapoa. Isi na le va atu le vatu o le taimi lea o te aoga i le Ulumoega pe o lou 15, 16 ou tausaga. O mea foi faapea e le soona faia i au ou tago atu ae vaavaai le faamama'i o le talanoa mai a le a le toeaina lea o le aiga o lou tama, tatago atu ua. E ta te manatua le upu lea, e leai se fefe i le alofa. Fai mai ua, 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 o la faalavelave o le lasei ua ave i lo le sau lo lou tama lau tala ana muamua na fai le po lena. Fai atu malie tama, atu se i fai atu la tatala lea, malie lua finagalo. O le lua toga sa i luga ina o mai se toeaina i ou kagokao e faata'u faatoeaina atu lona manaomia. Ia, ou vaai i lou tamā ua tutulu. Na ou vaai i lou tamā lea po ua tutulu lou tamā. O le se mea tatau ona ou faia, a ua ou faia, o se mea lea e manao ai lou tama e manao ia matou ola i lea tulaga o le faapea ia matou alolofa atu. O a mea e sasa ai matou, aua ne i o matou tuua se mea ua a te i foi ma la omai omai e le avea pe faapea. Ia, tutulu si ou tama. Ua lelei. Ae aua ne i toe avea se mea faapea, mea nei o mea maua, mea e pule ai maua, ia ua e faia ona o tagi mai foi le toeaina le la e, ia ou nofonofo lava ou faatoese atu i lou tama ma lou tina. Pe ou fai atu e leai se fefe i le alofa. Ioe, mea uma tatou te faia, tatou te faia o le tatou tatou te faia i le alofa. E i ai le fefe, leaga e taumafai mai le agaga leaga e aumai mo mea o manatunatuga lea. A o le taimi e auina ai oe, auina ai au, e auina i tatou le feau a le Atua. Praise God. Tapena oe e le Atua. E leai se fefe. Praise God. Viia le Alii. Na le ua alu atu Tavita. Na le ua alu atu e avatu le ua auina, o ia le le ua auina, o le ata o le feau lea tau, o lou auina atu o la ia te oe le faauuga. Mai tautala i totonu o le fai e kau le kau kakala tagata. A o le pau mea lea e tau tatala ai auauna a Saulo, se fai mai le tamaloa a fasi e le tagata e E a foi, e nonofo ma lona afafine. Ae pepe loa tala uma la e fai e le tamaloa o Saulo. Pepe loa. Na o mea sese. Ia, ae laga e le o ni mea faapena lea la tuai Tavita o le vaavaai Tavita i le luma, le vaai Tavita i le faoa. Haleluia. E tagata o le tino o mea a le Atua. Haleluia. O a mea a le Atua? O oe o le tagata faauuina, o oe o le tagata la i ai faamanuiaga a le Atua. Haleluia. Ae sau le tagata tagata fai o le tino taumafai e malo mai se mea. A, a o oe o le tagata o i ai le faauuga a le Atua e tafe le alofa, ua alofa. Ou fai atu e leai se fefe i le alofa. Vaai atu i le nuu o le Atua, vaai i le autau a le Atua, matua toilalo lava le mea lea e e mai lava le Filisitia, punonou i lalo. E e mai le Filisitia, sole, e leai se isi e faasagasaga ana i o, tuitui mai i lalo tao a le autau a Filisitia, ae lele i luga le ee a le tamaloa. Ae fai atu iā Saulo e, ae fai mai Saulo na toa mai iā. Vai na o upu palaai iā upu la e aumai. Vaai mai le laitiiti o lenei tamaitiiti ua tapena e auina atu le taua. E auina atu i totonu o le battlefield, totonu o le mea e tau ai le taua. Vai la le savalivali atu, auina atu. O ia, haleluia, ma lona lagona o le Atua i mea uma na laveai ai le Atua ia te ia. Lena ia taua ia Saulo. Haleluia. Le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Tapena lenei vaiaso po o lenei foi aso e auina atu ai oe i se isi foi polokalame. A ia auina atu o la e te tu i le faauuga ma lou talitonu o oe lava ua valaau ai le Atua i lenei taeao. Ia lea ua auina atu ia ia le tagata, auina ma le toa, auina i le talitonu o le suafa o Iesu, ai na o ia lea talatalanoa. O ai lea Filistia le peritomeina? Ia ola e oso a le mea keoke ae ke le alu e e ke le alu e tipi au pa. Ioe, a, faapena isi tagata o le fia kama leaga e alu atu le fomai ae alu atoa. Toatele o le au Filistia lea, haleluia, fia totoa solo i le auala. Haleluia. Ia o le le o faatinoa le tatou feagaiga, le feagaiga lea, o le feagaiga, leaga o le feagaiga le mea lea, a. Pei lava le tagata e ae tatau pe mo'i ae lo'i loa e tamaiti mea ia e fai tau lava le mea ia ave i le falemai e taooto ai. A o le feagaiga, a leai loa e tatou e matua ae foi le tagata ua na iloa pe a fai o le feagaiga lea a le Atua ma lea na le i mavae tele atu na le i uma e le i leva na uma atu. O le ata o le maliu o Keriso na tafe mai ai le toto o le sootaga O le toto lea na, na haleluia, na fai ai le polokalame iā Aperamo ma ona atalii, ma le aiga atoa o Aperamo faasolosolo mai ia i tagata uma. Haleluia, o le aiga o Eperu. O le feagaiga o le toto, o le feagaiga o le sootaga. Haleluia. Praise God. Feagaiga o le sootaga. Praise God. Viia le Alii. A o le feagaiga a tau mai lona i taimi nei le peritomega o le faamamaina, o le faamamaina, a oo ina afio mai le Agaga o le Atua e sootai mai tatou, o le agaga lea o le peritomega, o le faamamaina. Faamamaina lou loto, faamamaina lou loto. Tā malamalama ma tā vaai o i tāua o tagata auina atu e tau le taua mo le Atua. Viia le Alii i lenei taeao. Aleluia. Aleluia. Manaia le talanoa mai o Paulo, aua o Paulo le tagata e le i malamalama i se mea, a o le tagata lele ua auina e le Atua. Sa taatia a Paulo e fai pea lona ia fai ma malosiaga o tatou, ia fai foi ma lu'i ia te i tatou soifua o Paulo. Haleluia. Na tatou vaavaai atu iā Paulo ma lona valaauina i le taimi na auina ai e le e Iesu po. E le i toe foi le tagata. Aisea? Ua na vaai i lona valaauina. Haleluia. Ma le auina atu o ia Iesu Keriso. Ua te'i Paulo i le igoa lea e kau mai. O au o Iesu le Nasareta. Ua e saua. Oh, fai mai po sole sa'o la le tagata le. O le Atua le tagata. Ua fai e le isi tagata e tautala mai faapea. E auina mai sona siufofoga faapea. Taia Paulo i le malamalama, o le malamalama o le Atua. Haleluia. Uma na peritome Paulo ae a, ae le i malamalama Paulo i le itu lilo faaleagaga. A la e fai mai Paulo iā Filipi, Filipi, o i tatou o tagata peritomeina, o tagata faamamaina. Viia le Alii. Filipi, o i tatou o tagata peritomeina, o le uiga o tagata faamamaina i tatou. O tatou loto e ao ona faamamaina o le peritomega lea o tatou loto. E tatou te iloa ma kilia ai lau silasila ma lau vaai. Haleluia, o oe o le tagata ua tapena e le Atua e auina atu e folafola lana talalelei ma momoli lana savali lenei taeao, o le momoliga o le savali a le Alii lenei taeao ma le upu tutulima le afi. Ia o le feau a le Atua mo i tatou, haleluia, o tatou sauni atu foi mo tiute ma faiva o lenei aso. Agalelei mai le Atua, haleluia, la le ua alu atu Paulo, o le tagata e alu i le faatuatua. Alu, haleluia, ma le baptisoga a le Agaga Paia. Haleluia. Alu ma le baptisoga a le Agaga Paia. E le fia vaavaai i se isi, e le popole i se tiga, po o se falepuipui, po o le oti, po o sauaga, faiga mai e tagata o upu. Pau lava lea o le mea ia faaaoga ia e le Atua. Ia, ia foi i le Atua le viiga, foi i le Atua le faamanu ma le faaneetaga. E lelei Ieova e faavavau lona alofa. Lele ua agai atu le auauna a le Atua, ua auina atu. E itiga i le ala, falepuipui, lana tala ia Korinito, oh ka, le mau tiga, le mau sauaga na oo mai ia i matou, afatia. Haleluia. Matou uso tala pepelo, lona uiga o tagata o le nuu o Paulo latou ia ma ona uso o uso auauna, tautala i uso tala pepelo e tautala i auauna. Faia lea mea o le pepelo ma le ioe. I ia le Alii. Ae a, ona o i matou tagata ua pau lava le mea na matou popole i ai ma vaavaai ai, o le alofa tele ona o le Ekalesia a le Atua. Ne i mea ane ua faaletonu. Alofa o Ekalesia a le Atua, ne i vaemanua i galuega faasalavei a le oloolea. A o mea uma, haleluia, o tagata auina, tagata auina le auauna a le Atua, ma oe i lenei taeao, ma oe i lenei vaiaso, ma oe i le savaliga. Ia ia faamanuia atu le Atua, ia agalelei atu le Atua, ina ia o tatou savavali ai. Ia e alu ma lou talitonu oe le tagata auina i lea mea ma lea mea ma lea mea, e te alu ma le faauuga a le Atua. A tatou o fua i lo tatou malosi, o la tatou te suea lo tatou viiga. Ae a tatou o ma le faauuga a le Atua e tau atu ia te oe lea faauuga o lo o soifua le Atua, ave i le Atua le viiga, o le faatauvaa ia te i tatou. Le auina mai o le alo pele o le Atua o Iesu Keriso. Ua ia faia mea uma ma le tala le aposetolo ua ia tuu mea uma i lalo o le alofi o ona vae. Talanoa i ai le Salamo 110. Talanoa i ai le fai Salamo i ua tuu mea uma i lalo o le alofi o aao Keriso le na auina mai e le Atua ua au faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Fea le mea ua auina i ai oe le Atua i lenei aso? Alu ma le fiafia, alu ma lou talitonu, tatalo i le Atua, o taua o tagata agasala, lana faauuga ia soifua ma ola ai lana fanau. Talofa atu ia te oe le masiofo a le Taumalosi, susuga i le Failautusi, ia po o oe foi le faletua. Viia le Alii Lavatu Ula, manuia galuega lenei o lenei taeao fai oe ma tagata auina atu, le ua e foi mai le mea sa auina ai oe i Tutuila, ia faaaogaina oe le Atua, ia lea la ua e tapena foi mo le polokalame a le Malo ma le atunuu, ia o au tiute, ia O le tagata auina atu, o le tagata e tumu le faauuga. Na i ai Paulo, o a, a na i ai a Tavita, o a fita, o a faigata. Haleluia. Ua uma na i ai ia te ia le faauuga a le Atua. Auina atu ai o ia e asi ona uso, ae vaai atu la le ua tau mai ae nofonofo ona uso na o e tau. Tele a tagata faapena, na o e tau le taua. A la le ua nofonofo ae tau le tagata sese. O le tagata le le ia loto. Alo tala atu le aiga i, i Kipeona. Alofa tele atu foi le aiga o i luga o upega tafailagi. Haleluia, Peta Pele Masina, Ioane, haleluia. So ia Ioane Tuala Pita, Pita Tuala ia faamanuia le Atua ma le aiga uma e pei ona tatou i ai. Haleluia, faamanuia le Atua i lenei taeao i latou uma foi o agai mai. Ia, ia uli masao lou taeao i faamanuiaga a le Atua. Auina atu oe, auina atu au, auina i tatou. Haleluia, mo le Atua ma lona finagalo. Ia, ia, faamalo foi i lau susuga le tapuai, lau susuga le agelu tau, po lau susuga le faatonu. Taunuu manuia mai le faigamalaga, ia lea foi ua e mafuta i luga o upega tafailagi, ia malo le soifua, alofatia Sara ma le fanau. Ae le gata o si o tatou ekalesia, taunuu manuia mai le faigamalaga, ia malu lava le ala na agai mai ai, faatoa tau faaletonu mai ia i le toe 34 minute ae taunuu mai Samoa. Ia ae o lo o agalelei le Atua, e asiasi mai le Atua ia te i tatou. O tatou o tagata auina e le Atua. Haleluia, i lea taimi ma lea taimi. Faaalia ai le mana tele o le Atua soifua e faavavau, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, o le Atua ia o Iakopo. Viia le Alii alofa tele ia te oe le uso auauna. Lo manuia le aiga i Samoa nei. Ia, sau a la e faatali atu le aiga sole. Ha, ai sole pe o le kauguu mai faipule alii le kauguu mai alii ale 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 faaevangelia alii. Ia, viia le Atua. Faafetai tele lo outou agalelei, le lua agalelei. Ia faafetai tele le agalelei o le fanau a le Atua i le ala, mea uma lava, ia ua fai ma viiga o le Atua. Alofa tele mo lau susuga. Te loa 12 e agai atu ai le tatou polokalame. Haleluia. Tatou polokalame 11 i tonu o Niu Sila, 12 i tonu o Samoa. Auina atu ai le tatou polokalame ai mainu e mamao le ala ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.